Тэ быдӧнӧс ышӧдны верман и быдӧнлы вичмӧдан нюм. Республикаса национальнӧй небӧгаинын муніс «Память рыт», мый сиӧма челядьлы гижысь Елена Козловалы. Та во аньлы вермис тырны 69 арӧс. Рӧдвуж, уджъёрт, гижысь да лыддьысьысьяс висьталісны Елена Васильевна йылысь бур кывъяс. Гижысьяслӧн республикаса котырын веськӧдлысьӧн сійӧ вӧлі 25 во чӧж. Сы дырйи удж вылын ставныс век ёртасисны ӧта-мӧд костын. Елена Козлова ышӧдіс и том, и нималана регионса гижысьясӧс. Миян Елена Васильевна вӧлі сэтшӧм енбиа мортӧн, коми мортӧн, коми гижысьӧн, и вот кор сійӧ муніс миянысь, мӧдар югыдас, зэв вӧлі ставныслы сьӧкыд, и ме сійӧ помнита сійӧ вот юӧрсӧ, кор сійӧ висьмис, и кор сійӧ веськалас больничаас, ставсӧ вӧчим, медым сійӧс кыдзкӧ бурдӧдісны, но вот эз артмы, и вот зэв жаль, вот мый сійӧ эз на удиты, уна торнас сійӧ кӧсъям вӧлі вӧчны, ми зэв часто чукӧртчылім сыкӧд, сёрнитлім, кыдзи водзӧ сӧвмӧдны коми кыв, коми литература, кыдзи выль том гижысьяс корсьны, кыдзи наясӧс сӧвмӧдны, мед наяс гижисны, мед наяслы окота вӧлі гижнысӧ. И вот сійӧ зэв ёна вӧлі кӧсйӧ уна торна вӧчны, но вот Енмыс вӧчис сідзи. И, но талун сійӧс казьтылам, талун сылӧн чужан лун, и сиам сылы став бурсӧ, мед сылы сэтӧн вӧлі сылӧн став бурыс. И чайта, мый сійӧ миянӧс видзӧдӧ вылысяньыс и кӧсйӧ, медым ми водзӧ и сӧвмӧдім коми литература, коми поэзия, коми драматургия. Елена Васильевна вӧлі, вот, кыдзи керкаад вот пач эм, да, вот ӧні ме сідзи думышті. Пач гӧгӧрся ставыс бергалӧ, ставӧн ми сэтӧнӧсь, и эм кӧзяйка, и сэні пӧжасьӧны, пусьӧны, да, пызан вылӧ мыйкӧ петкӧдӧны. Вот ме эськӧ ӧні тадзи шуи, мый гижысьяслӧн котырыс сэки, кор вӧлі Елена Васильевна котырнас веськӧдлысьӧн, вот татшӧм керканас и вӧлі, кытӧн эм пачсӧ Елена Васильевналӧн кабинетыс либӧ пельӧсыс, да, вот, но сійӧ вӧлі йӧз дорӧ петӧ, и вот сы гӧгӧр ставӧн гӧгралӧны, и Елена Васильевна йӧз гӧгӧрыс вӧлі. Елена Козлова чужліс 1954-ӧд вося февраль 14-ӧд лунӧ Емдінса Лыаты грездын. Помаліс школа Туйскырес сиктын, та бӧрын канму педагогическӧй университетын филология факультет. Уджаліс роч кыв велӧдысь да кагульничаӧн челядь садйын. Сыктывкарӧ локтӧм бӧрын пырис уджавны лаборантӧн кыв да литература институтӧ. 1982-ӧд воын локтіс Коми АССР-са гижысьяслӧн котырӧ литература туялысьӧн. 1995-ӧд воын лоис сэні веськӧдлысьӧн. Сьӧлӧмкылӧм серти Елена Козлова челядьлы гижысь. Буретш тайӧ туйвизьын воссьӧ аньлӧн став енбиалун. Кувсис гижысь 2021-ӧд вося декабрь 21-ӧд лунӧ.